Komandu PNTL prontu foti sansaun rigór ba membru na'in-sia relasiona ho kazu matebian José Bernardo, wainhira tribunál deside ona. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa hateten ida-ne'e iha edifísiu Tatoli IP Farol, Dili, hodi hatán ba ezijénsia família matebian José Bernardo, ne'ebé hakotu iis ho tali iha arredores sela detensaun Komandu Munisípiu Dili. Hela desde ke bainhira tribunál deside ona A, B, C, PNTL sei halo ezekusaun. Ha'u hanoin ke ida-ne'e la'o hela, ami ita-boot sira hatene, PCIC maka inísiu kedan ita halo koordenasaun para sira hatene. Para labele dehan katak PNTL maka halo fali prosesu i depois depende de malu. Aleinde ne'e, Komisáriu Polísia Faustino da Costa mós informa prosesu kazu Elemloi Delta Dili ne'ebé daudaun ne'e la'o hela. Ne'e prosesu ne'e dala ida tan la'o hela, ida-ne'e mak ita akontese ne'e. Ita halo ona rekolla informasaun husi ita-nia testemuñas lubuk 20 resin. Hanesan dehan katak ita-nia problema ida mak ne'e. Ita iha lei kona-ba protesaun vítima, testemuña. Katak proteje sé mak sai hanesan testemuña. Mas implementasaun hanesan ne'e mak dala ruma seidauk la'o di'ak. Entaun, ema hotu ne'ebé hatene hela, mas nia atu koopera para atu bele fó liafuan loos ne'e. Dala ruma ne'e mós ta'uk hela, ne'e kan? Anu ida-ne'e. Reportajen Adasa Vieira, Televizaun Timor Post.